1981 was time for Suzuki to unveil its powerful new weapon, the XR35, or RG Gamma. Gamma is the third letter of the Greek alphabet and an acronym for the Greek word that means glory. This machine was born of Suzuki's determination and untiring efforts to defeat Kenny Roberts. 軽く作って小型に作るっていうことがね、一番重要じゃないかなと思って、コンパクトに軽いエンジンを設計しなきゃいかんなと思って作りました。最初の目標が135キロになったのかな。だから20キロっつって簡単にできたわけじゃないわけ。80年ですかね、一番覚えてるけどね。まあそれまでちょっとどんどんフラットになって重くなってきて、それを一気にあれで十何キロ軽くして130キロ台に持ってきたと。The extremely compact new Square 4 design succeeded in reducing engine weight by 7 kilograms, all while putting out close to 130 horsepower. The RG Gamma debuted at the 1981 Austrian GP, the opening race of the 500cc GP season. Suzuki riders Mamola, Crosby and Hiroyuki Kawasaki amazed everyone by sweeping the podium. 川崎宏之が3位になっただけで、メカニックにもう矢印アップにしろっつって、それでこう矢印をこのくらいにしてあるもんでマウン向けろっつってでワンツースリーになったけど、まああの時は感動しましたけどね。川崎宏之選手が日本に帰ってきてこう言ったんですよ。なんかすごい車速かったぜって。ケニー・ロバーツ前走ってたけど俺抜いちゃったもんなとか言って。The RG Gamma went on to take the pole position in 10 out of 11 races in the season. The machine was so fast, Suzuki riders won 8 races and ran rings around the Yamaha riders, including Kenny Roberts. 全盛期だったもんですからね、勝った思い出しかないですね。The battle for the glorious Riders title was fought between two Suzuki RG Gamma riders. It was a dead heat down to the final race between Mamola and Lucinelli. In the end, Lucinelli's 5 wins were enough to earn him the Riders title. The RG Gamma performed brilliantly, winning back the title and wiping the slate clean. Mamola finished second in the series. And Suzuki landed its 6th consecutive Constructors title. ケネリはこんなバンダナを巻いていつもねレースの前にこれで表彰台でタバコ吸ったりとかそういうちょっと破天荒なとこありましたからね。反抗精神があったんでしょうね、きっとね、そういう意味では。だからマシンを与えられると非常にねいいポテンシャルを発揮していきなりチャンピオン取っちゃうんですからね。But once the season was over, shockwaves rippled through Suzuki. The newly crowned champion, Lucinelli, left to ride for Honda. Franco Uncini replaced him as the Italian Gallina Suzuki team's top rider. Mamola and Ferrari were contracted to ride for a British Suzuki team. Around this time, the manufacturers were all developing their machines at a fierce pace. Yamaha came out with their new V4 engine, which aimed to put a stop to Suzuki's lead. Honda gave up on their 4-stroke and introduced the new 3-cylinder 2-stroke NS500 race machine. All the manufacturers were achieving huge evolutions in their engines. Of course, Suzuki continued to develop their machine as well, and introduced the latest evolution of the RG Gamma, codenamed the XR40. An engine lighter than that of the XR35 and a newly developed aluminium frame were the lightest they could be. From the start of the 1982 season, Gallina Suzuki's former top rider Lucinelli and new ace Uncini battled fiercely. Neither Yamaha nor Honda could come close to matching the speed of this year's RG Gamma. Uncini ran away from the pack,
winning 5 of the first 9 races. もう当時はね、スズキの車に乗れば必ず勝てた。だからムンチーニにしてもルッキネリにしても勝ったんじゃないかと思うんですけどね。勝つためにはどうしたらいいかって言ったら、やっぱりバランスなんですよね。エンジンがあって車体があってチームがあってライダーがいると、それが全部きれいにバランスねあった時に初めて勝てると。Franco Uncini's 5 wins earned him the 1982 season rider's title. His uncatchable speed placed him firmly on the champion's throne. And it goes without saying that Suzuki once again took the Constructors title. Winning the Constructors World Championship 7 years straight was a great achievement. Of course, it would be naive to think that Yamaha or Honda were doing nothing to stop Suzuki and take away its leading position. Each was putting their dignity on the line and working frantically to advance development and build a winning machine. ヤマハさんはずっと2ストロークで500でやってて、ホンダさんはね4ストロークやって500で出てきたり、だんだんね戦闘力が上がってきて互角になった戦いになってきましたけども、なかなか手強いなと思いましたけどね。The RG had flourished since its introduction in 1974. But now was the time to further reduce weight and find a way forward as its rivals nipped at its heels. The new RG Gamma, the XR45, weighed in at a svelte 106 kilograms. Unfortunately, a number of problems emerged with the XR45 and left riders feeling very uneasy. Race group members did everything they could to resolve the issues, but fell short and ended the season without a single win. 116キロだったかな、装備風車ね、最終的には。だけど今度ね問題が起きたんだよ。ウンチーニが転倒したけど軽くしてばっかりいいじゃないわけで、バランスが良くない。だから振られるっていうかね、まっすぐ走らんわけよ。今となっては逆に元戻してあれした方が良かったかなと、もうちょっとね重くバランスっていうのあるじゃん。軽くしすぎたのかもわからないですね、ひょっとしたらね。まあエンジンもそうでしょうけど、車体とのマッチングがあんまり良くなかったみたいですね。いわゆるパワーのコントロールできないっていう状態まで来たんですよ。Around the same time, Japanese motorcycle manufacturers were pushing sales competition too far, and this wound up doing them a disservice. Suzuki ceased all racing activities and said goodbye to the circuit. This was a period when Suzuki RGs earned an impressive 7 consecutive Constructors titles and enabled 4 Riders titles. It was the result of the passion and relentless effort of the many members of the race group and the legendary riders who rode for the team. 人がつかめんようなチャンスっていうのは転がってるな方々に行って、そう思うね。要素を気にすることなく仕事してほしいね。絶対見つかると思うんだよ。レースを携わることによっていろんなものが見えてくるっていうんですかね。イエスマンだったらやっぱりいいものはなかなかできないんじゃないかな。もう外へ出ればレース一本じゃないですか。誠君あたりにバカにされるんだけども全然横見てないですよ。正面だけしか見てない。バリが初めて日本へ来てでもかなり車だったらいけるんじゃないかなっていうのは思ってましたけどね。俺は今年はこれでやるって言って言葉っていうのは忘れられるんですね。面白く仕事をさせてもらったなっていうのがありますよね。ほとんど趣味の世界でしょ、レースっていうのは普通の人にとっては。それを仕事でやらせてもらったんですからね、こんなに面白かったことはないですよね。 RG が連勝してる時代でしたから、もう見てても楽しい感じですかね。諦めずにいろんなことにトライして
なんかあったらやっぱりレースっていうのはね、時間との勝負だと思うんですよね。いかに早くマシンを開発していくかってことですよね。みんな骨折しても出るもん。うんちにだってそうだね。マモラもそう。すげえなこいつは。もうプロ中のプロだなっつって。だからああいうの見てるとね、こいつのためにってこう思うね。This passionate spirit has been passed down from generation to generation and created the Suzuki brand we know today. We've achieved so much by constantly seeking new arenas in which to challenge ourselves, and thanks to the efforts of the many people involved. And it goes without saying that we're still pushing ourselves today.